Hadirin kani uji sulacit sa henyo pop arngut badlapa yaki arngut bannet hashwa jungu haman lagi shnong bat kichaka ba uhi udai banlet kilaong haki ulaong haki kajing ot shisha kabun hanrei kinong trai ki khendian to duai ho trai kajing ot bon pha kinong trai ki balum ya kajing ot jungu ke nga pha yepi kum ki khon lang brat hapdeng ki suri wadra kapla pisa kayarong lemni ki juti wat sange ban kublai yano halenti haba pirung hakawai kaye da ong shua kajing suk ha kani kaye ladau briu bai jingsuk usyong hangta to kajing kublai jingsuk jangpi kan sa hau lem kumta kan phai biang shipi to sa hakata kaye to bam to di kat bagi terwai pi namar unong terai udai banyo la kabaino wat kentiap na kawai kayeng siya kawai pa haba pilay siya kawai kasinong bat kipriang siyaw pa yepi to bam kat kabaki ay yepi to penkot yekibapang bat to ong haki kahima ublay kalajan handay lada pirung hakaway kasinong bat kimpriang siyaw pa yepi ke hakilenti sinong bat to ong wadyaw pumpum sinong jungpi ubadambit hakikjat jungpi ngiken ter persya yepi penbantu tip yakani kahimau blay kalajan ngaong hapi bahaka akhir kasngi ublayun sa khamis nay ka sodom banya kata krishnam kihenyo pawarngot kilawan pai nagajingkemen kilaong
ko kenrat wat kiksut kila kongu yangi habang ila dumok yaki hakakerteng jome jisula juba baki ngalayo iyo soitan bau hap kum kalaili na beneng dosha shko ngala aye pikabo kenang bapenduk la banya halor ki beseng bat kinyang lar tham bat halor kabor baro jong dasman bat dan AA kabapen sniu yapi watshat kemen namar ba kiksuit ki kongu yapi henry to shat kemen penban namar ba ye kekerteng jengpi latho habneng the gospel jong utrai
Nama katang ikarpat to penkuat pen kantang. Yagini gijing terwa jungi dak baphayu men sim jungmi kumkum jer halo jungki bakindak kala long yangi kamet bat kasnam jo try jungi which is a Christ. Hakapo baladino ayu badala kamon sobha lapdeng gijing sha shitam la shimyuk pu badakabay ngu yami ula kdia yu balai la kisan ran uang to shim batu bam na kani pibaro nama kani kalong kamet chunga ya kabanaiti na kabenta chungpi. Yo